Asina ku awe nos ta selebrando dos okashon. Un di nan ta e White Coat Ceremony ku ta e komienso di e enseñansa òf e estudio di un dòkter, di un medical student to become a doctor. Anto na mesun momento nos ta selebrando tambe e inaugurashon di e edifisio nobo ku nos a kuminsá den dje awe. Naturalmente nos a kumpr'é, nos a renov'é kompleto. Tur lokual ku tin paden mester a kita i pone tur kos di nobo. E ta ta un challenge hopi grandi pasobra e realidat mi a haña tres luna i mei pa hasié i e tabata un mission hopi fuerte pero danki Dios nos ta tin bon kontratista nos tras. Bon hende su tras y el a logra. Nos ta American University School of Medicine, known as AUSOMA. Nos ta un private university establece nos base na Atlanta, Georgia, di cual n'e momento aki nos ta concentra riba medical school, ke men studiante pa studia medicina. E ta asina cu tambe nos ta den e proceso, manera ya un bia nos a anuncia caba den prensa, pa nos cuminsa cu un associate degree cu ta bira parti di un universidad na New York cu yama Hudson Valley Community College. Anto esaki ta mas tanto pa nos studiantenan di Aruba. Manera mi a menciona awor den mi speech, Aruba su gobierno ta subsidia e ISA, cu ta e International School na Aruba, pa e programa di GED program cu ta ekivalente na high school level. Anto e studiantenan aki ora nan caba nan no tin echt un camino di bay. No ta tur studiante tin e posibilidad di por bay Merca financially. Anto cu e financial loan cu Aruba ta ofrece pa studiantenan Arubiano pa studia afo, den caso aki Merca, e ta suficiente pa nan por haci'e mes na Aruba. Esaki ta pone ku nos ta duna e oportunidat pa e studiantenan di Aruba ku kaba GED, mavo, havo, kualke estudio ku tin na Aruba si nan pasa e tèst pa drenta den e programa aki di Associate Degree, nan por haña un Associate Degree den man ku ta un dos un estudio di dos aña. I si esaki ta un sukses nos ta siguié pa un Bachelor Degree ku ta un estudio di kuater aña i bo ta haña un diploma amerikano ku un skol akreditá. Esei ta e plan ku nos tin. I esaki ta pone tambe ku dor ku e Hudson Valley Community College un skol hopi grandi na New York tin mas ku 19,000 studiante, esaki ta buta tambe ku interes pa studiantenan di Merka ku lo ke bin Aruba pa un òf dos semester bin pasa tempu na Aruba konosé i nan ta studiando den e mesun momento ku nan ta wòrdu rekonosé tambe, nan no ta pèrdè aña i vise versa. Ta buta tambe ku studiantenan di Aruba ku kier eksperensiá lokual ku ta bida na Merka tambe por bai un òf dos semester anto bin bèk i e financial loan ta yega pa tur esaki i e ta sobra i esei ta e bunita di dje. Bon awor aki nos tabata den playa, nos a kuminsá for di 2018 den playa e un campus tambe bunita, un edifisio masha bunita mes, solamente ku basá riba e akreditashon ku ta bai tuma lugá serka nos aki un luna òf dos max, nos a extend pasobra tabata supos di ta yanüari, nos a haña nos obligá di buska otro edifisio. E ta konosí ku nos ta nos tabata bezig ku Luliana School i Beatrix School. Ku unfortunately pa motibunan ku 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 a kompliká kos ku ainda nos no ta give up esei pasobra e lokual kaminda nos ta awor ke ta bon pa awor pero e no ta sufisiente pa lokual ku nos ke yega òf unda nos ke yega. So e meta ta pa pa sigui wak e posibilidat ta keda riba mesa i pa pa despues por sigui no.